Ani yago guli nangkha. Oi, keboni cycle bai, oi, bike na. Kemni bike de tong. Bike tong. Hai, ani yago guli nangkha. Cycle la. Belai, omo hako. Silai guli nangkha, silai guli nangkha. Yago phone romo hinde. Prosason kwrwi habwi maya. Marsi. Gurdi, gurdi, gurdi. Video sakpa diba. Chini yango gondogol wngwi tongnai le. Police hai se kok laio. Police rok. Police rok chini yango naidi, wansa rokno support khai, chini yang Tiprasa rokno kok hai se. Nai naidi no jotono. No jotono nai naidi ko. Police rok hansi phai tongo. Chini Tiprasa rokno dik khe kok hansi. ऐसा तो नहीं चलता। मैं बच्चों लोग है, ये डरता है क्या? ये बच्चों लोग डरता है, क्यों कर रहा है ये? Chwrai rok kiri jabe, o chwrai rok no ba, mane hai khlai bai kha ba. Ha? এটা তো ঠিক না। মানুষ বাড়ি বাড়ি আয়া সেরে দরজা বাড়ি দিও না, এটা তো ঠিক না। পোলা মানে ভয় পাইতেছে না? যারা করবো তারা তো রাস্তায় কেউ থাকবো, আমরা বাড়ি ঘরে নিয়ে আইবো। এটা তো করা ঠিক না। Hai chwrai rokno sikiri ribai ba, hai ba, hai ba khlai bai. যারা কাজে সৃষ্টি করবো, তারা তো রাস্তায় কেউ থাকবো, এনে আইবো নি। মানুষের বাড়ি বাড়ি এই যে তো পোলা ফানারে ভয় দেখাইতাছে। घर में घुस रहा है ना, पत्थर मार के। हाँ? पुलिस पे पत्थर मार के। पुलिस पे पत्थर मार के। आप इंसान है। हम मार रहे हैं पत्थर, घर यहाँ तो नहीं आया। मार क्या रहा है? इधर बाइक लेके बैठा है। उन लोग इधर से गया। इधर से जाना। घर में घुसा। इसी घर में घुसा भी। मेरा बेटा है। तब देखेंगे कितना। देखो ना, आके देखो। आके देखो, ऊपर। आके देखो, ऊपर। ना। क्या बात कर रहे हैं? इतनी जोर जुलूम हुआ। अभी ये कहाँ से आया है? को? वो तो मेरा भैया है। ये 13 साल का, 13 साल का उम्र, 13 साल का उम्र। अब बाहर लो। Phala, phala. Hai di. Nono boron phai hinwi sungo. Nono boron phai hinwi sungo. আয়া, আয়া, আয়া দেখলে শান্ত শিষ্ট ভাবে দেখেন, এ বাড়ি দিয়া দিয়া মানুষের দর দহাইয়া দে।